Víkinur álfanna. Vinir okkar álfarnir ætla að sýna þér hvað þeir gera á daginn. Komdu með. Hæ, ég heiti Tommi. Það er mjög gott veður og mig langar að fara út að leika. Förum út saman. Ég er kominn á leikvöllinn. Hvað geri ég fyrst? Sparka í bolta. Ég sparka í bolta út á túni. Mark! Hvað geri ég næst? Blása sápukúlur. Ég blæs fullt af litlum sápukúlum. Og síðan hvað? Róla. Ég róla fram og tilbaka. Alveg frábær dagur. Förum yfir það sem ég geri úti. Ég sparka í bolta, blæs sápukúlur og róla. Ég sparka í bolta, blæs sápukúlur og róla.